Song, haino hai lamsogo norokno bahai tongbai jotono sairi kaham. Bai song norok poila o nugwi mankha na tini ang tamo kok sanani nai. Abo wngkha Gujarat o je Bangladeshi rokno osu burung burung kha romkha, osu burung burung kha romkha, busu bang norok nugwi mankha na. Obo to Gujarat o si. To thik ase Gujarat o khaikha kaham wngkha. Aro Bangladeshi tongo, Pakistani tongo, joto mix. Gujarat ni jeta sorkar khlaimani, obo belai kaham khlaikha. Tini ang sana naimani hinkhe, chini Tripura o busuk bangna te, busuk tongna chinta khainai di. Bangladesh ni phainai rok chini Tripura o busuk tongna bayapsong. Tini je Gujarat o khaimani hai, abo bo to India government ni torof theke no khlaijago. India government ni naikolmung bai no o step najago. Tini Tripura o to India government ba tabuk choli tongmani bubar o sorkar no. Tini Tripura o khai obo khlainani nada nang? Nangwi tongo obossoi, kintu tini Tripura sorkar khai obono tamo step naimaya o. Tani bagwi omohai je phatarni phainai rokno check khlai khlaiwi kuthum riwi rohorya wng. Tini Gujarat o omohai system swnam rikha, naitukmang, naitukmang busu naituk sinai ba, baksa nok rok subai tongo tabuk. Nok rok subai tongo. Tei aro tei kaisa system hinkhe tamo, jodi tongwi tongkha hinkhe phaiwi sak sakno nukjagwi ang omohai jagani hinwi gosi phaiya hinkhe 3 lakh taka fine bo nangnai. O borok tongman sinai da, bo jesaka bo jesuk kuna o tong phano bo okhorwi ma phainai hai se. Hinkhe tini chini Tripura hinkhe naidi, je jaga o chwng 95% tongo, bukung bara agi. Tabuk chwng busu 31%. Tabuk borok busu tong, chinta khai naidi. Je o bangmani, boroni bang omo. Ha? Je tabuk chwng si minority hai wng tongkha. Borok khe majority phu. Borok si jat phu. Chwng khe Adibasi jonojati. Chini jaga o se chwng omo hai wngwi tongkha. Tini chini Tripura busu bangna chinta khai naidi bai. Busu bang khana. Chini Tripura o se nangsugwi tongo hai se. Nangsugwi tongo. Tini sana muchungo aro Tiprasani bagwi jotono kaham nai phu. Jotono kaham nai phu. Je mic romboi kok sanai neta bono sao, chwng Tiprasani bagwi kaham naio, chwng Tiprasano develop khai rwo, chwng Tiprasani bagwi omo hai khe uansugo, thuya chaya uansugo, Roman script ni bagwi uansugo. Poila swkang uansuknani uansukya abo to chwng joto nugwi paikha hai se busu jora uansuk. Busu jora uansuk. Norok jesuk phano mic romboi chirikhok sidi, norok Tiprasani bagwi uansukya. Obo chwng public jotono sai mano. Main kok khai tabuk je Bangladeshi rokno Tripura o khai o Gujarat ni hai khai maya da, omo se proshno ani khai. Tini pura khali wng thanai hai se borokno rohor bai kha hinkhe pura khali wng thanai. Je Tripura o joto burung burung tabuk chaya chaya dokhol, tabuk burung burung wanjwi kosom burung burung obo boroni ba joto Bangla ni. Borokno nukha se sijago, borokni mwkhang, borokni kok samani. Chwng Tiprasa rok bai borok kok sakha hwnkhe terara si, karon borok to poila kwtal phaimani, borokni bwkhao sob somoi borok kirijak tongo, chwng kok sakha hwnkhe no borok chini jaga da teisa sekno, chwng kubui kubui da manjakno, chwng ma da ma thangno, chwng kaham kok saphano borok khe thor thor kirijago hai se. Naidi chini borok bai borok bahai bebohar khai terara gundagiri sob somoi. Omo hai. Banglani phainai rok hwnkhe. Wanjwini phainai rok bo tongo, wanjwini bisingo kwcham bo tong bwle, kwcham rok chwng bai kok samani juda, Banglani chwng bai kok sanai rok juda nai naidi. Burung, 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 burung. Tini naidi, je jaga agi space, mane jaga khali khali tongo. O jaga rok paibai khe joto burung, burung, burung ma hai se. Joto nok tangjak chikon chikon, polythene hara bai phano nok tangjak. Nukha se sijago borok no, khok se maya borok. Chwng ayang ni ya, chwng o jaga ni ya hin borok sai maya. Borok nukha se sijago je borok Bangla ni. Borok ni mwkhang se ma hai tong, sijak tong. Bangla ni hai sijagwi tong. Borok no nukhai to amsuka bokhorok kharap chai phaio, amsuka bokhorok kharap chai phaio. Oboni bisingo se chini borok rok baksa baksa hinkhe o Bangla ni phainai rok bai no hamjak laiwi, kaijak laiwi tong lai. Omorokno nukha hinkhe chwng bukhuk sitra kok saka hinkhe baksa comment khai sao, "Nwng bwrwi rokno ijjot khaiya, bwrwi rokno respect khaiya, bahai khe kok sitra sa," omo hai rok baksa sao. Ang bwrwi no respect khaiya, omo hai norok no da nukha ba? Ani ma hinjaknai, ang bo khoroksa ma ni bwslano, bwrwino ang respect khaio. Phiyaba omo hai rokno nukha hinkhe chwng jolio hai se. Chini Tiprasa borok bai chwng sason khlaijak tongo, bui bai sason khlaijak tongo. Teisa chwng buino kaijagoi bono pusi tino. Obo bo sabo chwla hwnkhe chakri khainai wngnai, bwrwi hwnkhe kunu khlaiya. Chini borok chwla hwnkhe tamnai, borokni wanjwi bwrwi hwnkhe kunu khlaiya, bekar. Chini bwrwi chakri khlainai hwnkhe bongni borok o wanjwi bai kaijakmani hwnkhe riksa chaloknai, mui kwthwng dukan rinai, omo hai rok, muri factory khlainai, omo hai rok. Ni chini borok khe nukya diba? Khoroksa nwng bwrwi chakri jodi khlai tongkha hwnkhe nwng bekar chwlano nana nini tamo aswk problem wngjak ba? Nini through tei bo bachi ble. Nwng khoroksa chwla chakri khainai tongkha hwnkhe nwng khoroksa bwrwi bekar kaijak khe nwng tamo kha ba? Bo nini through tei bachio, chini borok se teibo kuchugo thang ble. Hwnkhe nwng khai bo Bangla ni da wngkha, Pakistan ni da wngkha, nwng kunu saimaliya. Nijini borokno khai nangya. Ang nono hamjakgo hinwi sajak hwnkhe juta bai bunani, bukhuk sitra sanani. Swi bumkhang khai, musuk bumkhang khai kudinani. Abo kha mano. Ang obono paithago obono sasinai, ang aswk kok saliya. Bwrwi rokno respect riya, omo hai riya hinwi norok comment ta khaidi please. Ang bwrwi rokno respect riya, omo hai borok ya. Omo hai borok ya, ano omo hai ta sadi. Tei kaisa hinkhe, jodi nwng aswkno kubui kubui Tiprasa hinkhe, o bwrwi je wngwi tongmani bwrwi rok, ang bwrwi rokno jotono khobya do, je omo hai wngwi tongmani o bwrwino nwng sana da saya, sala? Nwng joda jolino na joliya sala? Jolimani bagwi se sajago obo. Kuno respect riya. Hinkhe tei kaisa hinkhe Tripura o tabuk triple engine. Tipra Motha, IPFT, BJP miliwi sorkar. Tini je borokni logi, bubarni logi jeta alliance tongnai duita party, oborok khe khorang tisai da man je Gujarat ni hai Tripura bo khaina nangnai. Bangla ni borok no rwkhlainani, thumnani omo hai bebosta khorang tisalai da man. Obo se ani sumung khai. Omo hai khlai khe sobse best wngnai. 2026 o chwng census wngnai, borok lekhajaknai, sabo busu percent wng tong, joto lekhajaknai. Aphuru khe tamo wngnai, borokno bangnai, chwng kok. Ang omo se sana thango bai song tini. Kwbangma borok ano comment khaio, onek sikito sikito borok rok, ang belai hambai ma rwo norokno, je norokni through te ang bo teibo swrwngmung mano. Norok giyani giyani comment khaio, je siyano norok bujokna chesta khaio. Belai hambai norokno. Hingke tei phaltu comment khainai rok tongo. Bujiya sujiya jete tei bukhuk sitara sanai. Norok tei buphuru bujino obo norokno sai mansi hai se. Hingke hambai bai song, paithak jora ani video kwrwngwi tongmani bagwi malainai norok bai next video.